Meic guayna ta neihla zaeng gaymei Easter Sunday tuang salam ti e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou sei Bauhmei Jisu Khrista rui na theihmei tuang tarou ngam la ngamna ringcthau de kamei kum, aniu meic guayna ne theihmei paap tuang ngam ta ngam lana aniu tuang panty khou ringhmei nunc sw khou twmei kumna reymei khou kariatlou ni e. Kumna sei kandih kabam kathuina khou Bauhmei Jisu Khrista rui na theihmei tuang tarou ngam, paap ngam ta ngamna ringcthau damei tuang tingmik khou kabam kathuina khou sei neihlana observe sw bammei tuang tingmik the. Sei nangniw zaucna bam guay ni kabam kabam khou, nang sei hostel khou bam nuh e, church khou bam, nang kai khou bam nuh e, num thangc bam nuh e, tabui tabui thangc bam sini nang sei mi tuang Easter Sunday tuang tingmik tu observe sw tuangna bam e. Ravguangc tuang suaihiam e, nang khou ni mbumei tuang Jisu Khrista ringcthau damei tuang suaihiam tei laatowmei sw kandiu na kum salou ni e. Kumna sei tuang tingmik khou ai meic guayna khou kathay nchamlou nimei tuang latdyn rui empty tomb, nsamei tarou, ramhmei tei tarou raang tw ni sa nuh e. Asei mi nsamei tuang tarou, ramhmei tei tarou raang rui na aniu khang tabui tuang dinclou bo, tabui tuang lianlou bo. Mi nsamei tuang tarou hei rui na aniu khang tabui tuang para laatow khang naina cho? Aniu meic guayna mata kha kumna mi lam khou kathay nchamlou puni. Kan aniu tuang text hei Bauhmei Jisu Khrista pualoumei, theihmei, ringcthau damei, mi lam kaguay hei gospel padeih khou tei nai puni. Kumna sei Bauhmei Jisu Khrista ringcthau dat kamei tuang lam hei ne, Matthew 28 tuang 1 khou rui na kang pak kei di how pun the. Mark 16 tuang 6 khou tei ni kumna nai puni. Luk 24 tuang 5 khou rui na 7 phau ni nai puni. Hei tang khou rui John 20 tuang 3 khou rui 9 khou pak kei tini, Bauhmei Jisu Khrista rui theihmei tuang tarou tuang ngam ta ngam lana ringcthau dat kamei tuang lam khou mi guay khou tei aniu guay laatow puni the. Kum zaeng khou rui sei hei the empty tomb, tarou raang, nsamei tuang tarou kiu, aniu khang tabui tuang dinclou pu cho? Meic guayna zauc nchamlou khou, mi tuang baanv kandih khou hei ravriak mpeyna nai. Tiki Christianmei tuang ravriak hei itop topmei, bai lat latmei tuang ravriak e twmei asei Bauhmei Jisu Khrista ringcthau damei hei rui na aniu meic guayna khang kandihmei nunc guay khang lianlou e, dinclou e, ni aniu guay how e. The uniqueness of Christian religion is the resurrection of Jesus Christ, sa e. Jisu Khrista ringcthau damei hei Christianmei tuang ravriak khou itop topmei, bai lat latmei kiu mi hei the ti tuang e. Kaganv khat khou China kandih khou Chin Lin twmei pui khat hei nai bam khwan e twna sa e. Chin Lin twmei pui khat hei nai e. Kapui kapu hei ravmaengc kalummei, idol worshipper, ravmaengc kalummei de twna sa e. Kumna kamei ni Chin Lin hei ne kapui kapu rui ravmaengc ta kalum bam timei thu, ravbaihmei nai lam mak khwan thena mi tuang ravmaengc ta but tei kiu, thing rui ruiloumei maengc tei kamei ni kalum guang the twna sa e. Kintau tu kamei daic thau the, kalum kalum kalumna, tau tu high school khou ku guang the. Kamei ku thaumei tuang school tei mission school re twna sa e, Christian mission school the twna sa e. Mi khou tei ku thaumei ganv khou neih khat rui katuang missionary teachers, mission school tuang oja khat rui na Bauhmei Jisu Khrista guang pualou lana, cross khou aniu khang ryanra khanglou lana, theiclou lana, zaeng nei thumh pi nunc ringcthau dat kan e. Kakhou lwmloumei nunc guay ta neih khat ta laa khang guang dat pun de twmei tuang pary hei katuang mission oja tei ravchuyna raclou the twna sa e. Kummei ganv khou mi Chin Lin twmei pui launa pui tei, kamei kakhanna dungcna kamei suti na kakai pat rap twmei ganv khou kapui kapu rui kalumna bammei tuang rav khou ne ringcthau dat puni ni, aniu kalum bammei rav hei ni, rav hei tu kamei ringcthau puni de twna mi tuang ravmaengc tei kiu kandih khou cha phuplou the twna sa e. Kamei rui phuplouna zaeng neih khat, neih nei, neih thumh khwan guang the. Jisu Khrista tu zaeng nei thumh pi nunc ringcthau dat kan the. Tiki kamei zaeng nei thumh padeih panguh khwan guang di e, ringcthau mak khe twna sa e. Kum tina Chin Lin rui kum sa e, I am not going to worship that God anymore, twna sa e. Ai mi tuang rav ta tei tabui nungc sini kalum nunc trum the. Tiki, I am going to worship the missionary God, twna sa e. Tiki missionary pu rui lwm bammei tuang rav ta tei ai lwm dat kani the, ai kalum dat kani the. He is not dead, twna sa e. Kamei tu thei mak ge, he is alive. Kaniw rui lwm bammei tuang Ravguangc tei thu theihmei ringcthau dat kan di ke. Ai missionary pu tuang rav ta lwm kani the, Chin Lin tei kalung kalai rui na Christian khou kamei convert sw kan e na ni guay how e. Ravbaihmei ringcthau datmei mak ge mi tuang baanv kandih khou. Rav mpeyna nai, Krishna nai, Allah nai, Buddha nai, Kali nai, mpeyna nai. Mi nunc guay tei ni thei de. Tiki history khou zaumei ganv khou kaniw ringcthau dat kan e twmei tuang history khat si mak ge. Tiki Jisu na de, theina ringcthau dat kamei twmei hei Christian tuang ravchap hei baihmei tuang ravchap khang sa uniqueness, bai lat lat re twmei kiu hei kha rui na, sei Bauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei rui na dinclou e tw tuang e. Kumna kamei Jisu Khrista hei thei kan, thei kan the. Thei makna ringcthau dat mak ge thu, theina ringcthau dat mak ge thu kati hei late hy ni tu. Tiki asei phau kata hymei na. Aniu mei tuang baanv kandih khou sangmei, daihmei, ningtingmei, ntakmei, lungcgay chingkhiumei, kazanc tatmei thei ngam kan the. Kaniw guay ti tei tu kumna hy bo. Just for example khou, Michael Jackson, lu heimeipu, ramhmei thei lu swan thaymeipu, chanui sw thaymeipu, kandih khou kazanc tat bammeipu khat the. Kamei thei tina, thei kanmei maansei tu late hy ding e cho, late Michael Jackson aniu guay hy e ci. Kalang ki Mandela, sangmei daihmei ningtingmeipu kamei thei kan the, late Mandela hy e. Asei Indira Gandhi thaymei, Rajiv Gandhi thaymei, late. Thei kanmei twna hy ngam the. Thei kanmei nunc guay ti hei ningting bam puni, sang bam puni, lungcgay chingkhiu bam puni. Tei Jisu Khrista tu tingkum 2000 hu nungc kamei thei kan ning the. Kata ni late Jesus twna hy ni ding e. Asei devil, nthiammei kata zauczihmeipu Seitaan ring nganvna late Jesus twna hymei na, late Jesus Christ twna hymei na. Kalam thu kamei thei mak de ringcthau dat tina. Jisu Khrista theimei. Kum zaeng khou rui sei sangmei, daihmei, ningtingmei, mi tuang baanv kandih khou thei kan the. Kum twna kaniw zanc khou tei late, late thei kanmei twna hy e na. Jisu Khrista thu tingkum 2000 hu nungc thei kan de. Thei the aniu guay sa bammei ta ringcthaumei tw bammei kiu. Kamei theina ringcthau mak chang e ti thu late Jesus Christ hy ni tu. Tiki sei Jisu Khrista thu theimei tuang ngamna ngam lana, theimei tuang tarou ngamna ngamna ringcthau dat timei thu late hy mak ge. Jisu Khrista ringcthau dat kan de ti tuang e. Kumna thowkumhmei sei Jisu Khrista ringcthau e, ringcthau dat kan de twmei lwmsimei, thay sini laalou zihmei, agina bammei pey nai. Jisu Khrista ringcthaumei thei nzut kan de. Ramhmei tei ringcthau dat sini kathiak khou kaniw guay rui kazat kazat sana bammei, theory of empty tomb, tarou raeng tuang lam khou kaniw theory nai. Reyliangmei tuang theory tu kum sa bo, the wrong tomb theory twna sa e. Nitdak tuang reymei tuang tingmik, Sunday louthun khwan zing khwan pang pat bi ganv khou, Jisu Khrista tuang tarou ta zauc nina, lian mak kena zauh khang pat patmei Mary Magdalene, Mary Magdalene hei tang khou ruina Mary the mother of James twna sa e. James pui Mary khatni Salome, kaniw ganv thumh ruina Jisu Khrista tuang tarou khou guang tu ramh e. Jisu Khrista tuang tarou the ni meic baihmei tuang tarou khou, tarou baihmei khou tarou gut lan tina, Jisu bam mak khe, ringcthau dat kan the twna sa tuang de twmei wrong tomb theory. Tarou baihmei khou tatlou tina de twmei tuang theory khat nai. Hei tang khou ruina the swoon theory twmei khat nai dat di e. Mi thu tabui cho tu thei, Poubauhmei Jisu Khrista ti hei bai the, rai the, kazak kabui biu the, kapi kasap pui run runlou the. Tiki Rommei sipai guay rui Jisu Khrista tei kabu thu titatloumei, tutlou mak ge. Kati hei theihpui madiu bailou tina, thei kum tina, thei the twna kaniw guay cross khou lakei lana, Joseph of Arimathea twna sa e, lungcgaymeipu tuang tarou ntauh khou hakloumei, ntauh lang khou, mi tuang tauh lang tei nchu ri ri tina, freezing, freeze swmei tuang thiu nai tina, Jisu Khrista tei unconscious sw bammei tei kamei revive sw dat lana ringcthau kan de, ringcthau dat tuang de. Jisu Khrista thei mak ge. Aniu fridge khou thingnui kangmei, zanc tabui tuang chaloumei ganv khou fresh sw tan tanna thingnui kangmei tei ni ring pat dat ding cho. Mi tei kumna Jisu Khrista ni thei chang mak khou, tarou nchumei khou lou tina ringcthau dat tuang de. Jisu Khrista theina ringcthau dat tu ramh e twmei hei theory khat rui sa tuang the. Kathumhmei tuang theory tei kum sa dat bo, the hallucination theory twna sa e. Samei thu, kaziam nunc guay ruina Jisu Khrista tei how ni lang, how ni lang ringcthau dat pun de na kamei saloumei lat tei, ringcthau dat pun the twmei, ringcthau dat khwan the twmei kaniw lungning khou lanimei rui padik rap tina, kabumaengc ta kaniw lungning khou, kaniw mik khou Jisu Khrista tuang bumaengc ta how tina, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau dat the twna sa tuang de twmei mi tuang theory kathumh ruina baihmei nai bam de. Tiki mi tuang theory kathumh hei Jisu Khrista ta ringcthau datmei ta lwmsimei nunc guay tuang theory e ti tuang e. Kumna nzianmei nunc nang sei, aniu zaucna bammei nunc guay ne, aniu khou lwmsi bammei nai tuang ni. Mi tuang theory guay khou samei kumna, nang tuang panty khou, atuang panty khou, Jisu Khrista tuang tarou khou ta kamei Mary Magdalene kaniw guay ta meic rammei tuang tarou khou talou tina khwan ning e da. Meic bam makmei twn, tw bam tuang ni. Ramhmei thei, nchumei tuang tarou Jisu Khrista ta thei chang mak khou lou ta ringcthau dat tuang bam khou ni nuh ding e, fridge khou loumei kumna. Ramhmei thei kaziam nunc guay rui kabumaengc ta kaniw lungningmei khou how la ringcthau e tw bam tuang de twna nang ning bammei nai tuang ni. Nang kum bammei thei, mi tuang lwmsimei tei nai bammei thei, Jisu Khrista aniu khang guang pualoumei, theicloumei, ringcthau dat kamei tuang kabah mak puni the ti tuang e. Kum zaeng sei Bible rui proof samei thu theory azuh nai bam kan diu, Jisu Khrista ringcthau dat kan de twmei aniu proof nai e. Mi khou tabui cho tw thei, nsamei tuang tarou hei ni proof khat the si. Proof of the empty tomb. Kathumhmei khou zaumei ganv khou, tarou nsamei hei rui na Jisu Khrista ringcthau dat kan chang the twmei aniu khou dinclou e ti tuang e. Mi khou Sabbath nai tang nitdak tuang reymei tuang tingmik khou Mary Magdalene, James pui Mary, Salome kaniw ganv thumh rui na tarou zauh khang guangmei ganv khou baanchara rui na, nangniw tabui tuang khang guang tuang cho? Theina nzilou kamei Poubauhmei Jisu Khrista ti ta kamei ringcthau dat kan the. Mi twn hei bam mak khe si. Matthew 28 tuang 6 khou zauc e thei, kamei ringcthau dat kan the. Kamei mi khou bam mak khe. Kum zaeng khou sei nzianmei nunc nang ai aniu lwmsina bam khwan ni the. Lwmsi ri khou Jisu Khrista ringcthau dat kan the. Kakhou lwmloumei nunc guay ni neih kha aniu suai makna ringcthau dat puni twmei Bible khou proof nai the ti tuang e. Bi khou rui na, ndauh pumh swna Jisu ta ariu kanmei, Jisu kahak rui na, nsamei tuang tarou rang hei ni Jisu Khrista ringcthau dat kan de twmei hei alianmei khat the. Kaneimei khou rui na, ndauh pumh swna Jisu Khrista ariulou kamei maansei pey nai kamei ringcthau dat kanmei tang. John 20 tuang 14 rui 18 kapak kai the, Mary khou Jisu Khrista rui na ringcthau dat kanmei tang lianlou kamei how puni. Hei tang khou rui na John 20 tuang 20 khou zauc kai the, the 10 disciples, kaziap gaanv 10 khou tei ne Mary khou tiilianlou kamei tang, tiihowlou kamei tang kaziap gaanv 10 khou tiihowlou kamei how puni. Hei tang khou rui na Damascus tuang chang khou Paul khou ni tiilianlou kamei tei taanv rui chakiu khou pak kai di how puni. Hei tang khou Stephen khou ni tiihowlou kamei taanv rui chakiu khou. Hei tang khou Peter khou taanv rui 2 tuang 23 khou zauc kai the. Hei tang khou rui na Emmaus tuang chang khou Jisu Khrista tuang ziap gaanv nei khou, ai ringcthau dat the, ai ringcthau datmei tuang pumc kiu the twna pumc kahak bumaengh ta ramh makmei, latna ramh makmei lianlou kamei tei aniu guay how e. Luk 2 tuang 13 khou zauc e the, Emmaus chang khou kaziap gaanv nei khou lianlou kamei tei how puni. Kum zaeng khou nzianmei nunc, asei aniu theory azuh rui sa bam nuh e, Jisu Khrista ringcthau mak ge, Jisu Khrista thei nzut kan de, ringcthau dat sini heikum dini de sa bammei guay ta nang ai ni lwm bam khwan ni the. Sei Jisu Khrista rui aniu khang ringcthau dat kanmei tuang kabah ti mak puni. Jisu Khrista ringcthau kan de, kakhou lwmloumei nunc guay, aniu ni neih khat suaimei kakumhna ringcthau dat puni twmei aniu lwmsi ri khou salou ni e. Padeihmei khou rui na, nsamei tuang tarou ram hei tarou tuang rang rui aniu khang dincloumei ki thu, the confirmation of our future resurrection. Aniu ni suai makna Poubauhmei Jisu Khrista rui sei hei nsamei tuang tarou ganlou duna ta kanmei tei aniu rui na sei hei thei nambeina zipna bammei tuang tarou tei aniu ni ganlou na neih khat suai makna tingkauh thangc ku dat puni de twmei tuang confirmation the ti tuang e. Nsamei tuang tarou hei, tarou rang hei. Kum zaeng khou rui na Poubauhmei Jisu Khrista rui kamei kahak kum salou e, I am the resurrection twna sa e. Ai ringcthaumei the, khatni ai ringhmei e. Thow puni khou lwmloumei nunc guay tei kamei thei bam nuh e. Thei sini kamei ringcthau dat pun de twmei hei John 11 tuang 25 khou zauc tei how puni. I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live, sa e. Thei bam nuh e samei tu thei makna ndauh pumc sa aniu tingkauh thangc rapture sw nimei nai. Kum tei nang thei bam khwan sini tw tuang e, thei bam nuh e, thei bam sini nang Jisu Khrista khou lwmlou e ti thu, Jisu Khrista ta laalou e ti thu, Jisu Khrista ta nang ringh bam kaipouc the twmei nsi singna laalou e ti thu, nang ringc dat puni de. Kalam thu ai ringcthau datmeipu, ai ringhmei e, akhou lwmlou tho. Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay, asei kamei ringcthaumei kum aniu ni suai makna ringcthau dat puni de twmei hei Jisu Khrista kapumc kahak rui salou tuang the. Hei tang khou Paul rui na kamei witness sw dat di e. Ringcthau datmei tuang Khrista hei aniu tuang machunmei, aniu tuang rigunmei the twna sa e. First Corinthians 15 tuang 13, 14 kapak kai the. But if there is no resurrection of the dead, twna sa e, theimei nunc guay rui ringcthau dat mak ge tei thu, then Christ is not risen. Corinthian khou bammei lwmloumei nunc guay lwmmei tuang panty khou nsuan aniu thei kani ti tu ringc dan taram the, theimei tei karam thei luai the tw bam tina, Paul sa tuang e mi hei, Corinthianmei nunc, nangniw Jisu Khrista khou lwmlou lana thei kanmei nunc guay tei suai makna neih khat ringcthau dat puni de. Kamei ringcthau mak ge tu Jisu Khrista ni ringcthau mak khe ti tuang e. Ti Jisu Khrista ringcthau kan de, kakhou lwmloumei nunc guay tei kamei ni ringcthau puni. And if Christ is not risen, twna sa e, kumna Khrista hei ringcthau mak ge tei thu, then our preaching is empty, twna sa e. Ai rui sei nang khou gaychamv dinna bammei nsa karang di the, gang makmei tuang gaychamv di the ti tuang e. And your faith is also empty. Nang sei Jisu Khrista puanclou the, theiclou the, ringcthau dat kan e, nang lwmna bammei hei nang nsa karang taanv puni the. Ti hei tei ramhmei de, twna Paul rui na Corinthianmei nunc guay hyloumei, Jisu Khrista theina ringcthau dat kan de, theimei nunc guay ne, kakhou lwmlouna, theihmei nunc guay tei suai makna neih khat ringcthau dat puni de twmei hei promise Bible khou how e, mi khou Paul ruina confirm swlou e ti tuang e. Kathumhmei khou ruina Job rui ni salou dat di e. Job 19 tuang 26 khou tei, agi atei arou guay hei rumh maan bam khwan sini, apumc, mi tuang pumc ruina ai Ravguangc ta ariu dat puni de, ai ringcthau dat puni de. And after my skin is destroyed, twna sa e, this I know that in my flesh I shall see God. Mi tuang rou ruh guay hei rumh maan bam sini neih khat, Poubauhmei Jisu Khrista rui guang datmei ganv khou pumc swna kamei ringcthau datna suai makna ariu dat puni de. That means, Khrista khou lwmloumei nunc guay tei theih makna ringcsuangmei tuang panty khou ringcthau puni de twmei aniu mi tuang Bible khou Paul rui, Jisu Khrista kapumc kahak rui, Job ruina aniu khang confirm swlou e ti tuang e. Na aniu lwmsi dat khang mak khe nzianmei nunc, nsamei tuang tarou, tarou raeng rui dincloumei kabah thu, akhou lwmlouna thei kanmei nunc guay tei kamei thei sini ai ringcthaumei kumcna kamei ni ringcthau dat puni di de. Nzianmei nunc, nang tabui tuang ram ring ringcthau dat puni bo? Ringcthaumei ni kazak kanei nai. Khrista khou lwmloumei nunc guay tingsaengzaeng tingkauh khou neihla zaeng gaymei tuang panty khou lung khang, kata laalou makmei nunc guay rui ringcthau dat puni de tiki mi tei tingsaengzaeng mei kuam khou lung khang kamei ringcthau dat puni de twmei ringcthaumei hei ni kanei nai e ti tuang e. Tiki nang sei tabui khou ringcthau puni bo? John 5 tuang 29 khou sa e, ringcthau nipui ganv guang puni, gaymei taloumei guay ta ringh khang, khatni simei taloumei guay ta latzan khang ringcthau puni e twna sa e. John 5 tuang 29 khou nang simei tuang taanv talou e tei ta nang ringcthau dat puni de tiki nang ta meic kuam khou lou khang nang ta latzan khang ringcthau dat puni. Tiki nang gaymei tuang taanv talou e tei thu, nang gaymei tuang taanv taloumei thei tei nang tingsaengzaeng ringh khang ringcthau dat puni thi de. Kumzaeng khou nzianmei nunc, nang ai sei aniu zaucna bammei nunc guay hei, aniu thei puni ringc puni, nang ringcthau datmei puni de. Asei Jisu Khrista rui theihmei tuang tarou ngamna ringcthau dat kamei kum aniu ni ringcthau dat khou ti thu, nang khou lwmmei nai de. Jisu Khrista ta nang si singna laalou de. Kum mak san thu nang ni ringcthau bam nuh de tiki nang tuang ram ringcthau tei meic kuam thangc latzan sw khang nang ringcthau puni. Tiki asei kata nang si singna nang lungning khou laalou e thei, Ravguangc rui chwnmei tuang panty khou, Ravguangc ruina nzianmei tuang panty kheiliak khou, Ravguangc rui sau sa riu twmei tuang guay kalatdanv piuna aniu lungc guang pi ganv khou, khatni kata karingh bam kaipouc thei ni si singna aniu laaloumei ganv khou, asei kamei theihmei tuang tarou ngamna ngamna na ringcthau dat kamei kum aniu ni suai makna neih khat thu tingkauh khou neihla zaeng gaymei tuang panty enjoy sw khang ringcthau dat puni e. Kummei zaeng khou sei aniu Khrista ringcthau dat kan the. He is alive, he is alive. Hallelujah, ringcthau dat kan the tw bammei tabui chau tei kakhou lwmloumei nunc guay rui neihlana sei kata thuanc lana, neih khat thu ai thei sini Jisu Khrista ringcthau dat kamei kumna ringcthau dat puni de twna neihlana bammei tuang the. Zaucna bammei nunc guay ni aniu sei kazanc khang na neihlamei ram makmei, Jisu Khrista rui aniu ta laa guang datmei ganv khou kamei ruina theina bam puni, ringcna bam puni, ringcsuangmei tuang tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang panty khou lung khang ringcthaumei nunc sw khou twmei sei bam Jisu Khrista ruina ringcthau datpui nungc nsamei tuang tarou rammei tarou raeng rui aniu khang dincloumei kabah thu kakhou lwmloumei nunc guay ni ringcthau dat puni e. Duina dak saloumei tuang the, swloumei guay khou kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan tho. Amen.